Kico e gobierno aki a haci? Na momento cu nan a yega na poder, tur e condicionnan cu pais Aruba tawata tin ora durante e proceso di negociacion a wordo bari for di mesa y e gobierno aki a bay di acuerdo pa cumpli cu tur tur e condicionnan di Schiphol. Te hasta nos a scucha cu Prome Minister lo ta habri, pasobra ta Prome Minister ta esun cu ta guia e negociacionnan, cu Prome Minister Eman lo ta habri pa bende accionnan di e compania estatal aki na Schiphol, cual sigur nos ta bay para hopi, hopi fuerte contra esaki, pasobra nos mester respeta nos mes como pais, nos mester por tin e dignidad pa sirbi interes di nos Arubiano y bo ta mira cu e gobierno aki ta sirbi no e interes di nos localnan, no e ta sirbi interes di nos Arubianonan, sino e ta sirbi interes di Hulandes. Pasobra ta insolito pa Minister Geoffrey Wever desvia, haci un excepcion pa Schiphol y e no ta haci excepcion pa e CEOnan di Setar, web, Elmar, RDA, Utilities, Aruba Ports Authority, Aruba Tourism Authority, APFA, Banco Central, etc. Tur e companianan aki local ta wordo maneha pa profesionalnan local cu a demostra cu nos mes por lidera y maneha nos companianan estatal cu hopi exito. Y kico e gobierno aki ta haci? Discrimina, menosprecia nos propio profesionalnan local. E no ta duna nan e reconocimiento, e no ta duna nan e balor cu nan ta merece. Pasobra pa nan, nan ta reconoce y balora e hulandes y discrimina y menosprecia nos propio hendenan, cual sigur nos ta condena severamente e manera con Minister Wever a haci esaki sin transparencia, pasobra nan ta un gobierno cu tur ora ta bisa nan ta un gobierno hopi transparente, nan ta informa Parlamento, informa comunidad, pero esaki ta un otro prueba cu nan no ta un gobierno transparente, pasobra riba e excepcion cu a wordo duna pa e director, e CEO nobo di aeropuerto, ningun dia Parlamento di Aruba a wordo informa kico ta e intencionnan di e gobierno aki. Ta den Landscourant nos a mira un publicacion y y di e forma aki nos a wordo informa cu e salario nobo di e di e CEO nobo di aeropuerto lo bira nada mas y nada menos di 1.1 miyon florin, mientras tur e otro profesionalnan local ta wordo discrimina y lubida.